Ureuëng inong nusyuz berbuat dosa na tanggong jaweueb lakoe? Nyoe ka langsong nusyuz. Cuma dalam tata cara menghadapi ureuëng inong nusyuz kan phon peurunoe ilée. Hai, nyan buet kah nyan dalam agama ka nusyuz, durhaka keu kée. Payah taubat. Kreueh ulée mantong bék éh lé sajan. Nyan, nyan, nyan nyang palawa. Beungéh-beungéh ngon ureuëng inong, beumeusapat sabe, hase bu nyan. Ha? Hajaraha kan, pisah, pisah ranjang. Hanjeuet poh-poh. Nyang tanyoe main bahan laju, nyang keupi kakon cit. Tahap terakhir baru jeuet poh kon ngon kayée, kon ngon sinut, ngon ija andok. Puta ija andok beukong, bup, tiga. Tergantung ureuëng inong tameukawen hana iéleumé meubacut teuntang nyan. Nyan keuwajiban geutanyoe harus taingat.